Oui, c'est un dimanche après-midi et Monsieur Spanner, c'est chez lui. Monsieur Spanner, tous ses amis et ses voisins décrivent Monsieur Spanner comme courbé. Ce n'est pas gentil, mais il n'avait pas un problème, parce que oui, c'est vrai, il est très, très courbé. Mais il fait les choses dans la cuisine et il entend une voix douce, une voix gentille. C'est sa voisine, Madame. Ah, non, Mademoiselle. Plus intéressant que Madame. Oui, c'est Madame Clé de bougie. Et le pauvre Monsieur Spanner tombé sur le sol, mais il n'est pas blessé. Oh, tout le monde tombe. Oh, c'est une catastrophe. Ah, restez là comme ça. Oui. Et Madame, pas Madame, non, Mademoiselle Clé de bougie, elle porte un petit cadeau pour Monsieur Spanner, parce que elle connaît bien, il a un besoin pour beaucoup de choses de manger. Et il donne beaucoup de fruits d'un des arbres dans son jardin. Eh oui, Monsieur Spanner, il est très content. Et Mademoiselle Clé de bougie, elle est très contente de voir Monsieur Spanner qui sourit